O'r hawddgar yw dy bebyll di o arglwydd y lluoedd. Fe enaid a hiraetha, ie ac aflysia am gynteddau yr arglwydd. Bore da, gyfeillion. Dyna'n cyfarchiad arferol ar bore Sul. Bore da. Ond y dyddiau yma, mae yna rhyw gysgod dros y cyfarchiad rhywsut yn dos e. A ni'n gwybod yn iawn nad yw hi'n fore da o gwbl i filodd o'n cyd Gymru heb sôn am filiynau ar draws y byd. Y bore yma eto, ni'n meddwl yn dyner a gweddigar am yr rhai sydd wedi colli bywyd, a'r rhai sy'n galaru o golli anwyliad, am y cwmni sy'n wael yn unedau gofal dwys yn ysbytau, ac am y teuluodd hynny sy'n mewn gofid ac ofn. Dyw ei ddim yn dda, yn fore da, i'r rheini yn siŵr. Ac eto mae yn fore da ar lawer ystyr ond yw ei. Bore o gael deffro i ddiwrnod newydd arall, diwrnod o gael cwmni ar aelwyd neu drwy gyfrwng y cyfryngau gwahanol, a diolch amdanyn nhw y dyddiau yma. Diwrnod arall a tho uwch yn pen a bwyd ar yn byrddau, a theulu, cymdogion a chymwynaswyr wrth law yn ôl ein galw anhangen. Byddwch yn ddiolchgar beth bynnag ydych sefyllfa chi, medda'r Apostol Paul. O i'n gwybod yn iawn fod hi'n haws gweud na wneud hynny. Ond dyna'r ysbryd sy'n nodweddu'r agwedd Gristnogol o hyd. A hyd yn oed heddi, yng nghanol yr ofn, pryder ac arswyd, mae yna le i ddiolch ond os na. Diolch am yr holl weithwyr ymroddedig yn y gwasanaeth iechyd a'r gwasanaethau cymdeithasol gwahanol. Y dynion sbwriel, y gofalwyr, y dynion tân. Diolch fod cynifer yn goroesi'r aflwydd drwy waith diarbed doctoried yn nyrsys. Diolch am yr ewyllys da sy'n ar gerdded, a'r llu sydd wedi ymateb i'r cais am help mewn gwahanol feysydd. Diolch am Aneirin Bevan a Jim Griffiths, a'r weledigaeth a sefydlodd y gwasanaeth iechyd a'r wladwriaeth les ar yn cyfer. Ie, gweitha'r aflwydd a'r cyfan y ddaeth yn ei sgil, bore da. Ac felly ar fore Sul arall o gaethiwed, a gweld colli Oedfa a chymdeithas cyd-aelodau, gallwn ymuno ar salmydd, a dweud yr wyf yn gorwedd ac yn cysgu ac yna'n deffro am fod yr arglwydd yn fy nghynnal, arna ti y gweddiaf arglwydd, yn y bore fe glywi fy llais, yn y bore paratoaf ar dy gyfer, ac fe ddisgwyliaf. Dewch yn i weddio. Wrth i ni ymdawelu yn awr ar ein gwahanol aelwydydd, uno mewn addoliad syml, rhoi ni arglwydd foment o wir lonyddwch yng nghanol cynnwrf, gofid a diwch y dyddiau yma, i feddwl am neges y Pasg, am y gobaith a'r goleuni a'r bywyd newydd yn Iesu Grist. Bendithiau'n hamser gyda'n gilydd drwy gyfrwng y we, a boed i ddysbryd di ein clymu ni'n dynach fyth ein gilydd yn dy gariad. Dewch yn i rannu gweddi'r arglwydd. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled dy deyrnas, gwnele'r dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beinyddio, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, meithir gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Mae strydoedd Pen-y-Bont yn ddigon gwag y dyddiau yma.
fel hefyd Dyma'r Capel wrth gwrs. Ond mae yna arwyddion o wanwyn a bywyd newydd ar hyd y dref, ac mae geiriau Salm 16, y salm ar gyfer y Sul yma, yn berthnasol iawn. Syrthiodd y llinynau i mi mewn mannau dymunol, ac mae gen i etifeddiaeth rhagorol. Fe ddewn ni nôl at y salm eto. Dewch i ni wrando nawr ar ran o'r darlleniad traddodiadol ar gyfer y Sul yma, sef adnodau 19 i 29 o'r 20fed bennod yn Efengyl Ioan. Gyda'r nos ar y dydd cyntaf hwnnw o'r wythnos, yr oedd y drysau wedi eu cloi lle roedd y disgyblion, oherwydd ei bod yn ofni'r Iddewon. A dyma Iesu'n dod ac yn sefyll yn eu canol, ac yn dweud wrthynt, tangnefedd i chwi. Wedi dweud hyn, dangosodd ei ddwylo a'i ystlys iddynt. Pan welsant yr arglwydd, llawenychodd y disgyblion. Meddai Iesu wrthynt eilwaith, tangnefedd i chwi. Fel y mae'r tad wedi fy anfon i, yr wy fi hefyd yn eich anfon chwi. Nid oedd Thomas a elwir Didymus, un o'r 12, gyda hwy pan ddaeth Iesu atynt. Ac felly dywedodd y disgyblion eraill wrtho, yr ydym wedi gweld yr arglwydd. Ond meddai ef wrthynt, os na welaf ôl yr hoelion yn ei ddwylo, a rhoi fy mis yn ôl yr hoelion, am llaw yn ei ystlys, ni chreda fi byth. Ac ymen wythnos, yr oedd y disgyblion unwaith eto yn y tŷ, a Thomas gyda hwy. A dyma Iesu'n dod, bod y drysau wedi eu cloi, ac yn sefyll yn y canol y dweud, tangnefedd i chwi. Yna meddai wrth Thomas, estyn dy fys yma, edrych ar fy nwylo. Estyn dy law, a'i rhoi yn fy ystlys. A phaid y bod yn angredadyn, bydd yn gredadyn. Atebodd Thomas ef, fy arglwydd am Duw. Dywedodd Iesu wrtho, ai am i ti fy ngweld i, yr wyt ti wedi credu. Gwyn ei byd yr rhai y gredodd, heb iddynt weld. Dros y blynydde, wedi cael llawer o fwynhad a diddannwch o farddoniaeth. Ymhlith y cerddi wedi troi at 10 o weithiau, mae'r awdl enillodd gader Abergwaun yn 1986 i Gwyn ap Gwilym. Cwmwl oedd y testun, a cherdd goffau dad yw'r awdl. Mae'n agor gyda cwpledi sy'n crynhoi ein profiad dynol i'r dim. Ni bu 1 awr heb ei nef, ni bu dydd heb ei ddioddef. Llon a thrist fel llanw a thrai, bri a sirni yw'n siwrnau. Dyna fe, y llon a'r lleddf, y melys a'r chwerw, yn cordeddu drwy gilydd, a ninnau'n pendilio o'r naill brofiad i'r llall, yn gwybod am y cwpawon golau ac am y dyffrynoedd pygddu. Mae ninnau yn horiau eiraid a'n horiau tywyll, ym mhob agwedd o'n bywyd, gan gynnwys yr ysbrydol. Fe ddarllenes yn rhywle, mae cydnabod hynny a barodd i ryw rai ddechrau garw'r Sul yma, y Sul cyntaf ar ôl y Pasg, yn Pasg Bach. Low Sunday yw'r enw Saesneg, ond mae'n well da fi'r enw Cymraeg. Mae yna ryw naws gwahanol i'r Pasg Bach rhagor Low Sunday. Sefyll ar ben y mynydd fuon ni Sul diwetha, Sul y Pasg. Y copa golau, disgler, gobeithiol. A rhannu gyda'n gilydd
dan arweiniad Richard a Felicity, yr hen gyfarchiad sydd mor newydd a gwefreiddiol ag erioed. Yr arglwydd a gyfododd, efe a gyfododd yn wir. Yna, fe ddaw profiad y disgyblion cyntaf i'n rhan yna. Ym wythnos yr oedd y disgyblion unwaith eto yn y tŷ, y drysau wedi eu cloi. Yn y gwaelodion, profiad anhygoel y Sul cynt, wedi pylu ac oeri dan draul a straen bywyd wythnos arall. A ninne heddi, fel hwythau gynt, yn gwybod fwy am ofn a thywyllwch ac anobaith, na dim arall. Ninne'n gwybod yn iawn, fel y gall amgylchiadau bywyd newid mewn moment, fel y gall holl drefn a ffatrwm yn bywyd chwalu, a'n holl gynlluniau am breuddwydion ddiflannu fel gwlith y bore. Wrth gwrs, byddwn ni'n gwybod hynny cyn nawr, ond mae'r wythnosau diwetha yma wedi cadarnhau hynny yn sicr. Meddai William Barclay, "Things happen to us and to others which baffle our understanding. Life has its problems to which there seem to be no solutions, and its questions to which there seem to be no answers. Life has its dark places where there seems nothing to do but despair." Mor berthnasol yw'r geiriau hynny'n sefyllfa ni heddi, i sefyllfa'n byd. Ac mae'r anobeth, y despair, a'r gerdded mewn gymaint o gylchoedd. Newydd da'r Efengyl yw mae nid yr anobaith a'r gwan galoni, y despair, yw'r gael ola yn hyn i gyd i ni, na'n cyfoedwyr ledled byd. Meddai Ioan, gyda'r nos, y drysau wedi cloi, daeth yr Iesu. Pan oedden nhw yn y man isa, i ganol yr ofn a'r ansicrwydd, yr anobaith a'r digalondyd, pan oedd hi fel y fagddi arnyn nhw, daeth yr Iesu. A dyma sylweddoli fod gyda nhw o hyd, yn wyneb ac gweitha yr amgylchiadau. Yr arglwydd sydd yr un maint fysga'r byd, anwadalwch dyn, yr un yw ef o hyd. Yn y tys wythnos diwetha, roedd y parchedig Noel Davies yn cloi i erthygl olygyddol fel hyn. Yn ei braw yn ei stafell glo, mae Iesu yn ei plith. A dyma neges sydd angen i ni ddal gafel yn ddi o hyd yn y dyddiau hyn. Nid oes unman lle nad yw'r Iesu byw yn bresennol gyda'i bobl. Nid yw drysau clo medru cadw'r arglwydd byw allan o'r cwmni. Nid yw'r arglwydd wedi'n gadael. Y mae gyda ni, yma nawr, pa mor embyd bynnag yw'r argyfwng y mae'r byd ynddo. Nid yw lockdown y medru cadw Iesu allan. A sylwch, Iesu gyda'r clwyfau yn ei ddwylo a'i ystlys sy'n ymddangos iddynt. Yno ar noson yr atgyfodiad, y mae o dioddefiadau'r oesau, a'n dioddefiadau ni fel dynolryw heddiw, yn dal i fod arno. Iesu clwyfedig yw'r un sydd wedi cyfodi. Mae braw pobl wrth i haint y feirws corona ymledu yn dal i adael i ôl ar ddwylo cariadus a thosturiol yr Iesu, sy'n dal i fod yn feddyg da. A hwn yw'r un sy'n bresennol, doed a ddelo, sy'n dweud wrthym ni, fel y dywedodd wrth i ddisgyblion, tang nefedd i chwi. Nid oes tragedi, nac argyfwng, nid oes braw na dychryn, nid oes bygythiad na pherigl, lle nad yw Iesu byw'r dioddefiadau yn bresennol ac yn cyfarch ninne heddi fel erioed, tang nefedd i chi. I droi eto at Salm 16.
Gosodais yr arglwydd o'n blaen yn wastad. Am ei fod ef ar fyny heilaw, nim symudir byth. Am hynny llawenhaf yng nghalon a gorfoleddaf ysbryd, a chaiff yng nghnawd fyw'n ddiogel. Oherwydd ni fyddi'n gadael fy enaid gyda'r meirw, ac ni chaiff yr un teyrngar i ti weld istryw. Dangosi mi lwybr bywyd, yn dy bresenoldeb di y mae digonedd o lawenydd, ac yn dy ddeheilaw, fwyniant bythol. Adleisio hynny mae gwyn ap gwilym wrth gloi farnad i'w dad. Canaf a molaf, gweld cymylu fy wybren las, gwn fod diwn teirnasu. Mae hael diwn toi'r cwmwl di, hael y groes, ac wyle eisoes mae'r nen yn glasu. Ac am hynny, mae'r Pasg Bach, fel y Pasg ei hun, yn llawn cysur, gobaith, calondyd a thangnefedd, am fod Iesu yno. Ac felly, Pasg Bach hapus a dedwydd i chi gyd. Emyn gan Elfed sy'n arwain ein gweddiau y bore yma. Gweddiwn. Ti fi gynt yn gwella'r cleifion, feddyg da dan ei pla, trigar ha wrth ddynion. Cofia deulu poen o Iesu, ym mhob loes, golau'r groes arnynt fo'n tywynu. Llaw a deall dyn perffeithia, iachad ar hyddhad, nefol dad i dyrfa. Rhod y nodded, rhod y gwmni, nos a dydd, i rai sydd ar y gwan yn gweini. Dw gynes drwy ing a phryder, deulu poen, addfwyn oen, at y fynwes dyner. A dda i ni arglwydd, chafodd y Pasg ddim gafel ynom fel y dylai, a'n hargyhoeddi o strigaredd a thras. Caiff y byd dynnu'n sylw a methwn glywed y lais. Awn ni guddio pan gaiff ein ffydd ei herio, neu awn ni grwydro oddi ar dy lwybr. Clofa ddeiant arglwydd os gwelyn dda. Adfer ynom y cariad cyntaf, a ffydd sy'n para. Pryn bynnag a bydd yr haul yn disgleirio ar ein llwybr, neu gymylau tywyll yn casglu. Gwna ni yn bobl y Pasg. Welson ni mod y wyneb, na chyffwrdd ochr, na chlywed y lais drosom ein hunain, fel y gwnaeth y ffrindiau Pasg cyntaf hwnnw. Ond gwelsom dy gariad yn yr rhai sydd o'n cwmpas. Teimlo'n calon yn cynhesu, a gwybod bod y ras yn gwneud bywydau a dorwyd yn gyfan. Felly gyda Thomas, rown bob amheuaeth o'r neilltu, a gyda diolch tragwyddol, cydnabyddwn di yn dduw ac yn arglwydd. Ac yn awr i thlaw di dirion dad, yr ymddiriedwn ein hunain, ein hanwyliaid a'n gilydd. Ein cyrff a'n heneidiau, ein hamseroedd a'n hanghenion, ein gobeithion a'n cynlluniau, ein pryderon a'n gofidiau, ein consyrn a'n gofal dros eraill. Gwarchod a bugeilia ni, ac arwain ni yn y diwedd i ddiogelwch a llawenydd ein cartref tragwyddol. Drwy Iesu Grist ein harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Diolch am eich cwmni. Cadwch yn saff a daliwch i gredu. Edrychwn mlaen at gwmni'n gilydd fore Sul nesa o dan arweiniad Robin.